Asiniro hamadi hamudoho dame na sian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Oras madi hamu salut na huria na hinaholongan di bagasam Tuhata Yesus Kristus. Tabe parhorasan siya kami padita joki manaik manalu. Bongod hita tumingguon ima tuminggu letare. Di bahay nilo asamu mahami lo mamaritahon hata ni dibata tu tonga-tongata saluhut na marhite akun YouTube Bagasta Manalu Rumayjuk channel. Atong taparadi maruhado pikrata lo manangihon hata ni dibata nagabi turpuk jamita tuminggu tanggal 10 Maret 2020. Ima hata ni dibata di enet siang Evangelium Yohanes bidusia mamungkamai sian ayat 25 diujungi mai di ayat 40 sada. Yohanes sia ayat 25 sa rode 40 sada songono hata ni Jehovah hujahahoma dihita saluhuna. Di bagi Yesus ma naun dipabali na sida ibana. Jadi ninda mamado ibana dong jupangsa. Na porsia doho di anak di jormai. Dungi dina halaki mamangalusi. Ai isi dui Tuhan asa buka porsiai ibana. Jadi diduk Yesus ma tu ibana. Na ni idam nama katai doho to ima ibana. Gabe diduk ma. Na porsia duau ale Tuhan laos disomba ma ibana. Dungi diduk Yesus ma buat uhum do ubahin naro au tu portibion. Asa marnida akan asu marnida hian jala asa gabi mapitung akan marnida. Jadi di begi nadiba sian akka parise narap dohot ibana mai jadi didok matu ibana. Datung dohot hami mapitung. Jadi didok Yesus matu nasida. Out nama pitung kamu gabi somar dosa hamu. Alai didok kamu do namarnida do hami gabi hok ma dosa muna. Ido yanggo sahat ni hata ni dibata. Hurian itu hata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Boidora masa di tonga-tongata. Mungkin tonga-tonga ni keluarga, tubuh manang sorang, sededek dana, setabi may dohonon, berkebutuhan khusus, manang difabel. Tadok majo nama pitung tubuh, songon masa diturpukon. Akamang do akena. Bohado hita mangalapat ya kana masa si songoni. Moluju pangatong-atongan ni keluarga na taro majo na mapitung tubuh. Atong bohado. Muruk do hita tutuhani. Dohonot tama nasoburju tuhani. Mananggabi dohonot tama uhuman ahai. Ubay na masa songoni. Tutudo mangihutom pada narubi namasa do molo adong sada huruk majo dana na seorang di bagasan ketidaksempurnaan manang naking berkebutuhan khusus dirajumi duit tu hinorhon di dosa mungkin natorasna manang ka opuna alai idaut tamasyan sisi na asing akamang do akainan di dia do hapeahan di manakah letak hakikat manusia itu sendiri. Ida utama sian hanguluan nan lehon ni di bata. Hapeakan manang hakikat manusia bukan saja terletak di dalam fisiknya, manang di ida sian fisiknya sasahalak. Alai sian ngulu najinalo ni jormai. Hakikat manusia terletak dari hidup yang telah dia terima dari Tuhan. Asa marhitei manang songo dia pe di luas di bata. Na masa tonga-tongata, na masa tonga-tonga ni keluarga ta, sada na ikon idota, na tinopani di batadoi. Itu adalah karya Allah, itu adalah imago Dei. Huri itu hata, molo pe di luas di bata akan masa si songoni, naki songon turpukon, nama pitung tubuh, ingom ma, dada naswarong sakap di bata, di ngulu ni hala si songoni. Tarok maju akamang do akainang songon pencipta lagu na adong di kidung jemaat tai ima Fanny J. Crosby. Anon boy taida tasigati sa internet isi do Fanny J. Crosby on nama pitung do ibana uju sorang ibana. Lam tabba mamusayang pakilalaan ala adong kesalahan ni medis na mangubati banah tihay. Alai Idaw tama marhiti ni ngulu sahala Fanny J. Crosby. Dipakai di batado ngulu na gabe pasu. Dipakai di batado ngulu ni Fanny J. Crosby. Lau patuduhon huwaso ni di bata. Lau patuduhon habasaon ni di bata. Lau patuduhon
di bata nagok asini roha. Mapitung do ibana sian fisik. Alay danggabe tarabat, danggabe mangabati dirina lau paktion ni di bata. Gabe mamaritahon barita nauli. Kamang do akenan mulo tasigati di buku di gedung jemaat tai akan lagu na tahun ni Panny J. Crosby. Borhat sian pengalaman hidup. Boido ibana mapitung sian pamerengan. Alai mernida do ibana sian haporsion. Dia mampu melihat kuasa Tuhan. Dia mampu melihat kebaikan Tuhan dengan imannya. Mungkin dada boji ida ibana haulion di portibion. Ada takas do boji ida ibana pabahenan di bata itongatongani nguluna. Dia melihat kebaikan Tuhan. Dia merasakan penyertaan Tuhan di dalam hidupnya. Tarlu mobil dipakai di bata do nguluna. Diparar di bata do nguluna. Gabi barita nauli itongatongani ahala na humalia. Kamang do akenan juk do mungkin boy gabi me roha. Molo masa akan mabitung tubuh itongatongan ni keluarga. Alai ingot marhiti-hitan di bata naing taida di tikyon. Na boy do pakyon di bata. Sada situasi ngulu na suhar gabidalan pabotohon huaso, gabidalan pabotohon asin rohani di bata dia kahalak mama kaporsiahi ibana. Taida na kay turpukon akamang do akenan di naong di pamalum Jesus sa halak na mapitung tubuh wala taida senjolo ni turpuki di bidu siya di pamalum Jesus mulo boy hujaha sawati di ayat 2 dia sada dungi di nama mulusi ibana di ide masa ada halak nama pitung tubuh gaben dina akasisian nama manukun ibana ale guru isi do nama dosa halakodo manang natorasna ubahen nama mapitung ibana tubuh buasa di dok akahalak parise hataon manang suku-suku non imana ke nahudok di bonani jami tahon dirajumi di padan narobi dirajumi do mula dong sada-sada hal nama sana suhar mungkin tarengok tu par sorang ni sasalat dana uluk maju nama pitung tubuh manang napapang manang akka parsahiton na asing dirajumi dui hinorhon di dosa idobain disukun akka parisei tu Jesus sisongoni ale ahado alus ni Jesus dia alus Jesus ma dada ala ni dosa na manang ala ni dosa ni natorasna alai nain gabe patar akka ulau ni di bata di ibadah o mana nain idota kita melihat sesuatu rencana Tuhan dari suatu peristiwa manang keadaan yang mungkin sulit kita terima. Tuhan bekerja di tengah-tengah situasi yang sulit yang kita hadapi. Mangula do di bata di tonga-tongani hamaolon manang sita onon na mungkin tongon tak adopi. Udan itu hatta di bagasan Tuhan hatta Yesus Kristus. Dungi di pamalum Yesus ma marhite naking di do dung dibuat Yesus ma di ayaki ma manang tanoi manang gabi songon gapo ditijuri ma tano dungi dibayan ma songon gabi gapo marhiti ijurna di dalot top magaboi tumatana sasitongna nang idota dada di gaboi dada di tanoi dada ala ni tijuri tanoi gabi madu alai ala na porsiado na mapitungi di hamamalumna dia percaya bahwa Tuhan mampu untuk menyembuhkan dia. Dia percaya kuasa Tuhan mampu menyembuhkan dia. Membuat matanya menjadi celik. Porsea ibana. Ha porseon naido na paluahon ibana. Ha porseon naido na pamalupon ibana. Hurian itu hatta. Halak nama kaporseai di bata. Nama kaporseai huason di bata. Tetunai ma marlas ni roha ibana di ngoluna. Boharo na kita kamando akenan. Di dia do hita songon halak nama pitung do hita asa di pamalum de bata buharo pajalo otta di hata di bata buharo pajalo otta di haporsi otta tu di bata atau kita hanya menjadi orang-orang yang mungkin secara fisik kita mampu melihat bui do hita marnida bui do hita mangulon akasi ulaun alai mabitung haporsi otta di dia do hita hurian itu hata di bagasan tu hata Yesus Kristus ido natina ringotan ne turpukon tuhita manugunugu hita bohado dung tatadda Tuhani bohado dung tahaporsiai Tuhani lamtang do haporsiao ta
lam tari daru parbui ni haporsiota manandang. Atau kita hanya tetap menjadi seorang yang mungkin kita dapat melihat tetapi buta di dalam iman, buta di dalam rohani. Ido nai idota centur puta di minggu letaraon. Las di roha dihalak naung jupangan di Yesus. Apakah kita merasakan suatu kebahagiaan setelah kita hidup bersama Yesus? Halak naung maka porsia itu hatta Yesus. Memang ikko marlasnya roha do ibadah di ngoluna. Tidak akan lagi dia ragu. Ikko lam togudu ha porsionna. Ala tapa mana matutu itu ngatongan di ngoluta. Di dia do hitan wae. So ngondi do Yesus di ayat 30 sia. Dungi di do Yesus mabuan uhum do ubayan naro auto portibion asa marnida akan aso marnidahian jala asa gabi mapitung akka namarnida. Ini soal hukuman bagi orang-orang yang tidak setia kepada Tuhan. Uhuman nalau si pasato ni debata di akahalak na umanada Tuhani aladang diulahon lomo ni rohani debata. Di akahalak naso marparbui nguluna di haporsionna. So tungdo mamereng dohita di parnidaan, di pamatang tingkat dohita sikop dohita ale mapitung hita di roha, mapitung hita di asi di roha di tonga-tonga di mulut tahun. Api halak na mapitung sian parnidaan na marnida do ibana hinorhon ni haporsionna. Mungkin fisik boleh tidak dapat melihat, tetapi mata iman mampu untuk melihat, mampu untuk merasakan, mampu untuk melakukan apa yang Tuhan perintahkan di tengah-tengah kehidupan orang yang percaya. Tusi mahita ditugu, asa mangulu mata ni haporsiot tahun. Molo marnida do pamerengata, naing toktong marnida ma haporsiota. Molo marnida pamerengata, naing marnida manang rohata. Ataridaan na dia, mangulahon asin roha, mangulahon nasa naringgan itong atongan ni ulut taon. So itong gabi songon halak na mapitung kita di roha. Darong alapatan na marnida hita di pamerengan, alay mapitung kita di haporsiaon, alay mapitung kita di asin ni roha, alay mapitung kita di holong ni roha. Ido natin do ginuturpukon, di minggu letare, kamang do akenang hurian itu hatta. Jala di do, Jesus do, taringo tu suku-sukun ni, para halak parisi aladung diduk Jesus naking taringot tu nama buan uhum diduk halak parisi datung dohot hami mapitung omak kamang nalorikot tasukun buhado dohot dohita mapitung di haporsiawan molo tading do pehita molo tinggal do pehita molo tarajumi di situ pehita ta oloi ma hamu baon ni roha unang tapatak kang rohatta unang tapatak kang dirita lau majalo hasitongan lau majalo hata ni dibata lau majalo pandugun ni dibata itong atongan ni ngulutan atong hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Jangan pernah merasa diri benar sotung tarajumi diri taon halak naum sitong alay naing toktong olo hita ditugu-tugu marhite hata ni dibata atong di minggu letarion imana marlapatan marlas ni roha marlas ni roha ma kahalak na jupangan Jesus marlas ni roha ma hita ala nung harap hita do tuhatta Jesus toktong ma tapatuduhon holong ni roha tapatuduhon parbui ni haporsiota itong atongan ni ngoluta sigano pari. Amen. Tuhan tama masu-masu, Tuhan tama ngaramoti hita saluhu.